Nyob zoo na, thaij tus qaib no. Tus qaib no muaj, sab no muaj ob lub yom, ob lub yias na. Muaj ob lub, ho sab no los muaj ob lub thiab, ib lub loj ib lub me. Tau luag tej tias cov qaib mam no mas muaj yias no zoo no na. Tus no muaj ob lub yias zoo na. Sab maum lauj tom no muaj ob lub zoo na. Tus no kuj muaj ib txoj kab no thiab, sab no kuj muaj ib txoj kab thiab. Tus qaib no muaj yias ib zoo heev na. Qaib dib ces kuv nyuam qhuav pom tus no na, tus no ces koj saib na, ib lub qhov no, ib lub qhov no na. Muaj ob lub no, ho sab tom no, sab tom no muaj ib lub xwb yom, tab sis ib lub loj, lub tom no lub loj, tus no lub me zog, lub no lub loj. Cov qaib pob rog nthuav mas yeej dib tuaj txiaj tuaj li. Tus qaib no tos yeej tuaj zoo, tos yeej txiv yeej tias dim hnab tsaj xwb no los yeej muaj qhov ceev na. Saib tus qaib no ko taw, ib sab ko taw dawb, ib sab ko taw dub yom. Dawb dawb zog zog, sab no tsis tshua dawb ntau, sab no dawb ntau dua, sab maum lauj, maum lauj maum xis no dawb ntau dua. Yog kawg, kuv no tsaj taw ntshai liab ploog xwb tus qaib no na. No ces txiv ua phauj phav na, saib laib lawm coj mus. Qaib hais cas hais na, yog tus qaib twg muaj yias ib zoo, muaj yias ib haib haib ces tus no quav zoo tus no. Yog xiab qaib quas pom ob as? Pom peb los. Txiv no los nyiam yij tib si na, muaj yij tib si. No twb yog yij cua lais los yij coj kum kuv tsis paub lu. Yus tsis yog cov neeg tiv yij ces yus tsis paub na. Kuv yog kuv paub thaum txhiab tau daj daj los nkag ceev ceev xwb. Tus no ib tug lau qaib daj na. Daj no mas noob dawb os. Tus no yog qaib daj yom. Nws txiv dawb. Tus no ib seb puas qua na. Tus no yog tus lau qaib dib daj na. Qaib dib los yog qaib txuam thiab tus no na. Txiv cov qaib no yeej kaw pawg lug txhua txhua lub tawb no puv tag na, tab sis mas dib tuaj zoo ces lawv muab yuav tas na. Qaib ces cov phuaj phaj yog koj muab muag tas ces koj dhau ua ib tug tsis tshua muaj phuaj phaj zoo na, tab sis mas cov phuaj phaj no txiv muaj peb tug na. Ib tug kaw no, ib tug kaw no, ib tug tus poj tag wb ntes tsom tsom ib ntawd, txiv muaj peb tug phuaj phaj nkaus na.